cek. Cek dulu nang. Menyala. Satu cek. Ya. Kemarin di pesta langsung marhobas. Kemarin di perkawinan marhobas. Dicabut aja tuh kabelnya. Iya, iya. Makanya gereja tadi. Cek, cek.
Amanginang adorang so tamulay ibadah ta. Asarap hita mangedehon lagu kemerdekaan Indonesia Raya jongjong hita saluhuna. Kami minta musik. Dah. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa Indonesia Raya, Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Kudul mahita saluna. Shalom madihita saluhutna. Sude parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi pasahat totuhita ruas doho tamu namar minggu di Tikion. Horas jala selamat beribadah madihita saluhutna. Tapu kamapar minggota marhite namaret dehita siabukwe de nomor 30 sada mamuka sianak sada sahat rodi ayat tolu.
ite goar ni de bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na mo palangit dohot tanoon. Amen. Ay na mangulo dohatan ni de bata jala margogo mangula, jala tumajom siya sa dokpodang si dua baba, jala manorusi doi, rasari disirang hosa dohot todi, akaring-ring pedoho utok, jala panguhum doi di parrohaon doho di pikiran ni roha. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan de bata pargogo na sohatu dosan jala para si roha. Hupaserep hami roha nami di julum, jala hupangi dohami tuho, saileho nasi ni roha manggohi roha nami, jala say sodangi roha nami marhite-hite todim, asalam hu tinggal hon hami nasa dosa nami, jala hutangi hon hami hatam na badiai, say paian mahatam di bagasan roha nami, asa marparbue na dinggan hami, hupangi dohami sa luhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita siya bukwede nomor 470 ayat sada dohot ayat tulu. Hagabe patik di mingguta sadarion na dienet sian kompesi HKBP tahun 1996 bidu 10 tolu songonon ma didok disi taringot tu panggom-gomi tahapor siai jala taha tidak kondo naro siya debatado pamareta na marsahala lahu mangulahon hati goran mangodingi mangaramoti mangalo hajahaton jala makubasi akan narikot di warga negara dohot ngulu ni jolma. Yesus Kristus do ojahan ni huria na mangolu di Portibion. Jala tahati dakot do pabua de bata na mangalehon haluaw ni di bagasan Yesus Kristus. Si ingotot tado ikon oluad do hita di debata asa di jolma. Marhite po daon tau dolhoddo, debatado na mangalihon kemerdekaan tu bangsa Indonesia na berajaskan Pancasila dalam hidup bermasyarakat, berbangsa dan bernegara. Tau dolhoddo, Yesus Kristus ulu balang ni huriai, songon parhitiat tamangido. Tau dolhoddo sita-sita doho tanggung jawab ni ruas ni masyarakat, lau mangyahi hati goran, holong ni roha, hadameon dohot kesejahteraan, marhite pembangunan nasional, songon pengalaman Pancasila. Tau dolhot do, parsidohot dohita makajongjokon, dohot mangaradoti hasit tongani, songoni nang marsaulihon pembangunan nasional. Si tangyakonon ni huria do, akka panggomgomi, dohot parhobasna ima sahatna rap mangidogogo mahita tutuhat tataringot tu patik naing ali Tuhan debata sai pargogoy mahami
mangulahon na hobartu patikmi. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 682 ayat 1 dohot ayat 2. Pauduk maru hatta tu adupan ni debata tatopo timadu satta. Ali Tuhan debata manami pergugun naso hatu dosan para sirohami dahami nadangolon narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagodangi di bagasan hajahat dohami tubu jaladang adong haporsiau di bagasan rohanami hian saluhu dohami manibil si anak kadalanmu. Macai godang do pangalosion nami di patikmu. Ala ingot mahami ali Tuhan. Ala nidenggan ni basam dohot asi ni roham. Sayu nang paingot-ingot akadosa ni haposon nami. Dohot pangalosion nami. Saingot mahami hobar tuasi ni roham dohot denggan ni basam. Ala ni goarmu. Ali Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosata. Para siroha jala perdenggan basa do Jahoba. Lebat tarimas jala para siroha godang. Dang dibait tuhita hobar tuaka dosata. Jala dang dibalosot tuhita hobar tuaka hajahatota. Songo na siniroha ni amama mida akka anakna. Asiniroha ni Jahoba diakka na makabiari bana. Hasangapon ma di debata na digijang. Maredehita sian nomor 475 ayat 3 dohot ayat 6. Sama
Hata ni debata nagabe turpuk epistel di minggu tasadarion, imasian buku panurirang Jeremia, di bidu 34, mamuka sian ayat 12, sahat rodi ayat 16, tajahama marasikat sorin. Alaniro musema hatani Jehovah tu si Jeremia ninnado. Ganup papitu taoton, ikon ganup hamu paluahon dongan na marga heber, naung manggadisod diri na tuho, ikon 6 taon leleng na pangulahonon na ho, dungi paluahon mo buti ba na siyan labung mo, hapedang ditangihon o pumuna aw, jaladang ditarehon pinggol na. Alainung nga hosing musero hamuna, gabe diramuni hamu goarhu, jalamulak dibuan hamu ganup na poso na bawa, dohot na poso na boru-boru, akanaong pinalua muna boti marguru turohan nasida, gabe marhata ikon hamu tu nasida, sumuang gabe na poso muna bawa, dohot parupuan muse olat nido sahatna, martua doakan atau mangihon hata ni debata jala no peopsa. Amin. Maredehita sian nomor 437 ayat 1 dohot ayat 2. Tidakon maha porsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaw di sadok poro tibion, rap mahitamadok, au porsia di debata jahuba, ido ama pargogo naso hatudosan, nato mo palangit dohotano, au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa saday, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya to di perbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetarpaja lo ibana di hao pinarsilang, na tuwa tubanu aturudung di tanom, na mulak mangulo di ari patuluhon, na manaik tu surugo, laho hundul tu siamon ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani,
Isimay bana pa'y mamulak sugot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au porsia ditondi parbadia, jala dong sa dahuria na badia, huria hato panihalak Kristen akan na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tabigima katiting dito nga to nga ni Huriata. Oras marita. Amanami do inanami son na biasa. Kujau kaima tikting namasa do nanaeng pamasauta di minggutta sadarion. Tikting nameragam. Minggu tanggal 10 Agustus 2025. Sada guarni minggutta sadarion ima minggu pasiahon dong Trinitatis. Nomor 2, topik ni minggutta sadarion ima mangulu sona mangulu niaka naung malua. Nomor 3, sermon paralado. Di hari Selasa tanggal 10 Agustus 2025 di Patupado sermon parhalado masuk pukul 10.00 WIB. Namang ihut nomor 4 sermon wek. Sermon wek hari Rabu tanggal 20 Agustus 2025 masuk pukul 10 sia WIB. Di wek 2 di bagas ni keluarga N Panjaitan inang CST Borusiahan, alamat Gang Rangsom nomor 10 tolu. Di W4 di bagas ni keluarga Amang P Sinaga inang Borunai Baho, alamat Jalan Kecamatan Gang Ledeng Cianjuang. Di Waonom di bagas ni keluarga Situa Pegul Tom Inang Buru Merpaung, alamat Jalan Stasiun Kampung Curug Agung nomor 131 Padalarang. Di Walu di bagas ni amang keluarga Situa Haye Panjaitan Inang Boru Siomping, alamat Ki Hapit Timur RT 04. Di Wek 10 di bagas ni keluarga amang Situa D Aritonang inang Puru Sibarani Nahinan, alamat Komplek Permana Indah. Di Wek 10.2 di bagas ni keluarga amang HD Sitorus inang Boru Simangucong, alamat Komplek Taman Bunga Cilame. Sermon di hari Kamis tanggal 21 Agustus 2025 masuk pukul 10 sia WIB. Di Weksada di bagas ni keluarga Nyonya B Nainggolan Boru Panjaitan, alamat Tipar. Di Wektolu di bagas ni amang A Nainggolan inang Boru Munte, alamat Jalan Sisinga Mangaraja Cimahi. Khusus Wektolu dilaksanakan tanggal 20 Agustus 2025. Di WEK 5 di bagas ni keluarga inang Nyonya LB Tobing Boru Tabunan, alamat Cisangkan. Di WEK 7 di bagas ni keluarga ZRB Simatupang inang Boru Sormin, alamat Jalan Seni Blok A nomor 17 Cilame Permai. Di WEK 10 Sia di bagas ni amang keluarga TTF Silaban inang Boru Panjaitan, alamat Paku Sarakan 1 Blok 2 nomor 12. WEK 10 Sada masih kosong. WEK 10 Tolu juga masih kosong.
Kemudian poin 5, amplop iuran diakonis sosial. Di minggu ta sadarion minggu 10 Agustus 2025 patupaut tado papungu amplop iuran diakoni sosial dadata laho manupahi ulaon para sinirohaon ni huriatta tapasaha mai ditiki na papungu pilihan paduahon kita tujulu alani tatupahi ma di bagasan lasniroha marharoroan sian hapor siauta nomor 6 na yang berbagas manang tik-tik paduahon. Na yang majalo pasu-pasu perbagas somma saudara Erwin Laurentius Siagian ST MIT anak ni amata Jarudin R Siagian tubuh ni nata Ibu Marice S Borus Majutak. Nama ringanan di Puspita Loka Jalan Kana 1 Blok AE nomor 3A keluarga Lengkong Gudang Serpong Tangerang Selatan. Ruasni Huria HKP Serpong. Celnae Ruasni Huria HKP Serpong Resort Serpong. Dohot Orwana saudari Destrina Grace Buru Simajuntak SEMM Burni Amata Marudut Simajuntak Tubuninata Tris C Boru Sitorus nama ringanan di Perum Bukit Lagadar dimensi Cimahi Ruasni Huria GP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi Pamasumasuon hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2025 di Gereja HGP Serpong Resort Serpong masuk pukul 8.30 ruas Namboding sada. Nah di hari Senin tanggal 10 Agustus 2025 Naksalpu nunga marujungolu inata Eslina Borusinaga seorang di Pangkalan Perandan 21 Januari 1966 tutup umur 50 sia tahun maringanan di Kampung Babakan Kidul Gang Pelita Bakti nomor 12 Wek 10 sada. Nah hina baluhon ni amang MC Manukalit. Nah di hari Rabu tanggal 13 Agustus 2025 nunga di Pataru tu TPU Santiong Cimahi. Sayang giat ma tumbuh ibu tarapul rohani keluarga na tidak dikonna. Baduahon nah di hari Kamis tanggal 10 Agustus 2025 Naksalpu nunga marujungolu amata Henry Mangiring Samosir ST seorang di Cimahi tanggal 27 Januari 1970 tutu umur 52 tahun maringanan di Jalan Encep Kartawiria nomor 10 Wek 5 maka baluhon inang Dahlia Borusi Majutak ditikion di rumah duka Dustira do di Sema Yamkan jala di Patupa do di si permingguon masuk pukul 8.00 wib rencana dibuat do tubona pasugit sayang giat ma tumibu tarapul rohani keluarga nati na dikona nomor 8 mangapuli dari minggu sadarion minggu 10 Agustus 2025 dong sidung permingguon harian borha do huriatta mangapuli tu keluarga nyonya betena 70 ha Boru Samosir nama ringanan di Kampung Pamoyanan Gang Karya Bakti 6 nomor 170 sia W4 pinangido matuaka ruas kategorial dot parhalado madohoti pangala pulioni parheheon ama distrik domu tu parheheon ama distrik 18 Jabar Tenji di Paborha huriatta do kontingen vokal grup tenis meja badminton do catur acarai di Patupa di hari tanggal Jumat Sabtu 22 sampai 23
Agustus 2025 inganana di HKBP Pekalongan. Nah ni dohotan ni 24 halak ama ni uluhon ni amang pendeta resort dohot pengurus seksi ama. Hasil rapat evaluasi dong sidung majahawarta minggu di jahama hasil rapat evaluasi semester sada nomor 10 sada tender pelapon Sialanunga gudang naung siga pelapon ni gereja di rapat evaluasi di putus soma asa digati ma pelapon ni gerejaon sialani mulu adong na berminat mamporong manggati asa dibahem ma surat penawarat tu huria paling salabalabatna tanggal 30 Agustus 2025 lelang organ nomor 12 di gadis huria ma marhite lelang sa tubuh organ bekas merek Palapinova na disimpan di gedung sekolah minggu ruas na berminat asa dihubungi ma kantor huria Manang MPA. Nah terakhir ma amanginang nomor 10 tu Paulak Konpilun nunga di Paulak huria be pinjaman lunak Manang Pilun tu inang nyonya Siban juntak boru siregar opu pratama wek 5 godangna 200 juta rupiah huria pasahaton mauleate tuna sida. Sonari ujau kami ma berita rapot evaluasi semester sada tahun 2025 HGP Jalan Lurah Madapoton ruas sude ruas ni huria HGP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi dapat jolo di Patupa di Pinuji Madebata anak doton di Purbadia dapat diurhon jala patulus sorapok evaluasi semester sada di huriat tahun rapot na pinatupa di hari Selasa tanggal 20 sia Juli 2020 sia nama ringanan di gedung Dr. IL Nomensen na ni dohotan ni perhala ni huria calon situa dohon badan audit ni huria ni uluhon ni pedita HGP Resort Cimahi ia rapoti dalam mai marnida jala mamikiri pada sipon akaulaon na tertading dope di tonga-tonga ni huriaon ia rapoti ima sada dalan doi paulihon manang mamilangi akan naung diula na tongo diula dohot nanaeng ulaon dope diganup horong pakubosion ni huriat taon laos di pabukma marhite hasil badan audit ni huriatta di semester parjoloon dua Romawi hasil ni rapat evaluasi sada par tahun lam dipahicak ma ulaon pakabusion ni par tahun ni huria marhite natong mangawasi arta ni huria dot menginventaris sude arta ni huria nah bergerak dan tidak bergerak asa sude ma arta ni huria naung diinventarisasi asa ditanda tangani par tahun dot uluan ni huriata dapat duaon sekretaris lam dipadasi ma ulaon ha sekretarison di huriat tahun marhite nama jamot todo patupahon panipanan ni arsip manang surat masuk dan surat keluar laos dibahen ma kode ni ganup surat saotikotik na adong ma opat binder file masuk ima pusat distrik resort oikumene suaksoni nang file keluar labu dipadasi ma ulaon ha sekretarision ni huriatta marhite nama nurat akatikting di buku tikting jala dupe ditulupi uluan asa dipamasuk tu stensilan dipadasi ma rumang ni buku tikting di huria a buku bolon b panuratan danak nasorang c danak na terdidi d maka tidakon haporsiaon e martupol
ruas natabba manang ruas naro. G ruas napidda. H ruas na moding. I nahola RPP. J buku tikting. K no tulen rapat. Tolu bendahara. Lam dipadasi bendahara ma ulaon hajuara bagason. A mabayan laporan parhepengon siganu minggu di bagasan tingti kuria. B patupahon laporan parhepengon 1 kali 1 bulan. Laos patupahon cek fisik ni hepeng. C patupahon laporan parhepengon di buku bolon manang kas besar. D patuturhon akarumang ni bukti transaksi parhepengon di huria. Koster lam dipadasi ma pakobasion marhite na payas bagas joro konsistori pekarangan ni gereja para dihon kopi teh setiap kegiatan ni huria sermon rapot ni huria. Nomor 5 pembangunan tapadasi ma pembangunan ni huria marhite na mengecet gereja dohot manggati pelapon ni gereja. Dewan Koinonia. A manoktong ma di parateateon ketua dewan, ketua seksi do pelayanan full timer. Akka seksi narong di Dewan Koinonia. Lam di padenggam ma makobasion tunasida di PHD do rumang ni namarkor di huria. Koordinasi tu seksi ibadah dan musik laho patupahon jadwal kor. B lam di parwahon full time ma pakobasion khusus na tuna poso bulung na pala daudo pes yan na tinagam akka pakobasion tuna poso bulung. C sude kategorial asa manoktong ma koordinasi tu paniroi na sida adorak so mabain haputusan na naeng si pasahaton na tu ketua dewan laho hatan di sermon. Papituon marturia. A dipadasi maulaon setting tu bagas dohot tuluar. B dibuka ma pos permingguon. Ulangi kami, dibuka ma pos permingguon di Kota Baru Parahyangan di bagasa Tiki Najonokon. Laos mangihut ma tu pos pelayanan di Cikalong. C dipadasi ma akarumang ni na marhadomuan tu ibadah. Unang adong B nasai mar papakurangi. Isarani sound asa unang maguguhu musik dohot song lirer. Dipadasi ma dia nahurang di multimedia manang di fokus dohot live streaming. D markoordinasi do Dewan Koinonia lao patupa jadwal ni namarkor siganu minggu di toluhali parmingguon. Namangihut nomor 8 diakonia. A dipadasi ma kunjungan diakonia tuaka namar sahid di rumah sakit manang di Jabu. B seksi pendidikan toktong ma di pasahat huria nilai agama ni akka nama kaperluhon di parsikolan. So songoni patupahon akka bentuk apresiasi tuaka yang akon ni ruas na berprestasi. Pasiahon tim audit. Tahamalatehod do ulaon ni badan audit. Naung patupahon mas sailinggan audit di huria semester sadaon. 10 uluan. A mempertanggungjawab pun sudi akka ulau namasa di tonga-tonga ni huria. B majalo akka tanggung jawab sian ganup dewan kategorial seksi dohot badan songoni sian akka full time. C pahisaton ngolu partodion ni ruas ni huria. Kamanami duinanami nomor 3 panutup songoni ma pinasahat hasil rapot evaluasion anggiat mapakorhon hamajuon di tonga-tonga ni pakobasion ni huria Cimahi Jalan Lua. Parhalado matiruan di sude akaulau di huria
jala eksekutor diganup haputusan. Daktar ulah kita saluhuna anggo sotodini Tuhani napa tahu kita atong tajalo matodini Tuhani asa tahu kita mangulahon saluhut. Kita bisa jika kita mau. Sajumolo maluluyamu harajaon ni debatado tati goranna. Dongi tabahonon nama sude akaodeng tuhamuna Matius onom ayat 30 Cimahi 20 sia Juli 2025 Padita hai peresot Padita Samuel Lembarluga Simatupang MTH tembusan Preses HKB Distrik 18 Jabar Tendi sebagai laporan 2 pertinggal songonima tikting nama asa di Mingguta di hari ke-80 kemerdekaan Republik Indonesia hati haon merdeka Horas Madita Tabigi makur sian lansia. Kapasa mapiliata
Sadaa dohot sadabe. Marhiti-hiti na maredehiti asya bukwede nomor 453. Mamukas ya naya sada dohot udutna. Sumurung sian saluhut na roha, imamangaramoti ati-ati doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatta di bagasan mingguta sadarion, imana tersurat di sada Petrus bidu 2 ayat 10 sada sahatu ayat 10 pitu hujahama. Aliak kahaholongan huapoi mahamu songon akka pai solat jala halat dagang orom hamuma akka hisap-hisap ni roha sibuk namaralo dopak partodion marparangi nalinggam mahamu di tonga-tonga ni akka parbegu asaya adong napahata-hata hok kamu songon akka parjahat gabe dipasangap nasida debata diari panuluhani dung diida denggan ni ulau muna uduk mahamu maradopon nasa nasinuan di hajal maon alani Tuhani
nang maradoppo raja parhuaso pargijang, nang maradoppo panguhum akka na sinuruna mamicang akka sibain na jahat, alay mamuji ia siula nadinggan. Ayo dolo mo ni rohani di bata, naing mahita siyan ulaw nadinggan, popo memuna hautoon ni halak na hurang roha. Ayak ka nang malua dohamu, alayu nang mapinakke haluaw ni mangodingi hajahaton, songonak ka na poso ni dibata matahe. Marhabatunom mahamu tu sa sude, haholongi hamu makadongan, habiari madibata, pasangap ma raja ido sahatna. Merdeka. Alanga merdeka hita, songo bangso Indonesia, nape batong dulan siya nga merdeka nakinate, nabaga jakurit day, gabi songon na aporotan mabarpuri. Jadi unang pula marsiberengak kamuntong, nakin na gabi hamu to hamuro marsiberengan, gabi hubo to hami na sala. Ang gusto marsiberengak kyak kalaki, daktabo to yan na sala, kan? Amo kalongan, menarik do nedok ni na tua-tua songono. Tarido do inna ibo sian suarana. Tarido do hausian parbuena. Daktar gabusani. Daktar gabusani. Nang pesipata parbuebe. Adong do parbuena manis, parbuena asom, adong do parbuena idadangari, adong do namalos, do akalan nasing. Alay na pasti, ikot di parbue hokawido, hobartu parbuena, guarna. Hamuak kadongan, ahado tudus-tudus ni. Memang idokon, molo halak karisten, dada holak guarnay karisten ninna. Alay kodo-hodo parbuena pe parbueni halak Kristen. Ala guarra madayna Kristen si ihuton Kristus. Atok parbuena pe parbue nani memehon ni Kristus, manang natinonahon ni Kristus, manang naniajarhon ni Kristus, ikonilo parbueni halak Kristen. Ahama parbue huruan nani memehon na, manang naniajarhon na, moloh pakai istilah meme, sa huingo poda, ate dipodai akkana toras, dipodai di meme akkana ulina denggan. Ahado hurua, nakin molo tarida ibu isian suarana, naing adong do hatadian, hataridaan, spesifikasi ni halak na borsea di bagasan parngulon na. Spesifikasi aha manang na hataridaan na hadok kadongan amanginang. Molo didokon di tonga-tonga ni turpuk taon, iya halak na borsea didokon, iya halak na borsea, halak nang pinalua, ima, tanpa berbicara, dia harus mampu menunjukkan jati dirinya sebagai anak-anak yang sudah diselamatkan oleh Yesus. Dakpola makkatai, alay ko diboto, bah halak kariste do bah. Alaniahay, ulaw ma, pangalaho ma, partording ni akkapakkatayom ma, partording ni akkapamerengom ma, dan lain sebagainya. Ido nakin parbuei hauna. Hamu kadongan di dua hal manuaingot tabereng halak karisten naung di paluao. Na barjolo tay deho do nakin hobartu pangiluan ni iduk ni distrikta di distrik sa Pulualuon adorak so patupaho permingguan ikut jolo mangidehon Indonesia Raya. Ala tongos sadarion hari kemerdekaan ni Republik Indonesia. Isedo Indonesia hita.
ise do Indonesia sudah nasa naadong di kepulauan ni Indonesia kan, naadong di Indonesia. Adong do di beda-beda ho di si kemerdekaan ni daong. Ia halakon merdeka, ia halakon merdeka, ia halakon merdeka, halakon dang dope daong. Proklamasi jelas-jelas mengatakan bahwa kemerdekaan di Indonesia sudah do hala Indonesia berhak atas kemerdekaan ini. Nah, tu masuk-sukun atau nggak merdeka hita amang? Tabereng jo do merdeka malua sia sudah. Aka nama ngarahuti. Itu kan? Nama ngarahuti ngolu. Molo secara negara tadokma secara politik bangga bebas be melakukan segala hal yang tidak bertentangan dengan undang-undang. Suku-sukun merdeka hita di si. Molo hala Kristen ikut dokonon na donunga. Puasa ay halak ng merdeka tidak selalu merasa tertekan lagi. Ay moluluk talok kung nga merdeka hita dang merasa behita tertekan di ngulut taon. Olo amang na terjadi sa ngunod do na maneka nido na so merdeka. Ang hita nga merdeka. Ala na merdeka do hita taulahong maulota. So ngokala na merdeka. Jika ada orang yang belum merdeka ya orang yang merasa belum merdeka lah itu. Ala yang gua do honok kudo akahala naung merdeka, akahala Indonesia, sudah do nga merdeka nga bebas. Molo peadong na say manggosa-gosa, ido halat na so merdeka. Jadi halak Kristen dang boy merasa ibana orang yang tersakiti terus daw. Asa ngonod do hita di baik, daong dang urusat isi kemerdekaan itu. Urusan ni na porsea berek kamu ma diturpukon ahado. Marbisuk di dia ibana maringanan. Marhaudu ko di mana tu panggonggomi. Alam biar marado po Jahuba. Anggo si habiara Jahuba do dang boy mabiar hitay portibion. Alay ikon uduk do hita. Hataridaan ni akka na uduk kita. Tu pamaretata. Molo di dalat to pamaretaido. Hobar tu undang-undang negara Republik Indonesia. Iluat to. Jadi molo nuktaulaho ni. Say honagosa no pe pakilalat tahita. Doonok kudo. Daong. Anggo ho merdeka do. Namanggosa hoido na sumerdeka. Jadi unang bimerasa hita. Holan na gosa-gosa. Anggo masalah agama doha Kristeno mo siyan na jolo nga songoni. Daksa dia do pinaniay mon. Siyan naniay niyak ka na mamukahurian na jolo. Ima na barjolo hamok kalungan. Alani marparange mahamu. Denggam mahamu di tonga-tonga niyak ka barbegu. Jadi naneng patuduhonota di kemerdekaan tahun ima parange do. Basa. Semakin dibabat, semakin merambat parangi doi. Parangi na ringgan na soolo masohot nang pegodang tantanga di bagasang nguluna. Na soolo masohot mangulahon na ringgan nang pegodang hera adong mara na ro mga rongong nguluna. Alay dia tetap berkomitmen dalam imannya bahwa apa yang diamanahkan oleh Yesus akadia naung nitonahon niajarhon ni Jesus tu bagasan ngulu ni halak na porsea ido siulon na ikum marparbuwe do hupadiri hamu asalau jala marparbuwe atau parbuwe na dia do parangi na dinggad do parbuwe ni halak na porsea. Jadi dakter ikut-ikut behita molo pe gudang akka persoalan tabege lo manegara menyelesaikan persoalan negarana. Ala porsiero hita disi. Jalatai ngok ma, tugas ta songok gereja, doho songon warga negara akamang, dangong godang mengelu hita, ikonong godang do patupahon na dinggat di negara o. Berbuat. Anggo menuntut do hita godang, dangarok tertuntut tita manangaha. Alay molo sa ita patupa na dinggat. Apalagi mani Cimahion nate, jemak ni Cimahion. Rata-rata ka pejuang dote.
Gudang dulu. Adong dohamu nang 20 tahun naik tahiyak kana tua-tua nami so. Ngadong 20 tahun. Bah, amang si tua gul tu mate. Berarti seorang nasida dang merdeka di Indonesia. Nggak 23 tahiyak mang. 20 sada. Pas maneng neng merdekai seorang manasida. Jolo tu ma otikate. Dung jolo tu nasida merdeka ma Indonesia. Aledang dihilala nasida bei. Alai taingo manang buape tugas tado songo bangso ni Indonesia songo nakka rakyat ni Indonesia kita patubak kadadinggan. Dang mardiai bari songo karajaon ni debata. Turpukta sadarion lausido ia hamuna akajol manang pinalua do hamu. Dimerdekakan oleh Yesus. Sia dia, sia ratte ni portibion. Sia ratte ni dosa, sia ratte ni hamatean. Atong ahado ulaon ni halat na porsea naung pinaluai. Dang so. Dan berdiam diri. Tetapi sebagai orang yang sudah diselamatkan, dimerdekakan oleh Yesus Kristus, ikon mangulahon na linggad doy bana dingoluna. Bahasa ulahonot tanadinggan. Karena itulah respon kita atas anugerah penyelamatan yang sudah kita terima. Dalat tamangisi doi dang asa dipalua hita daong dalat tadoy mangisi haluaon naong nilehon ni Tuhan Yesus tu hita naong durus mudar na di hau pinorsilangi alani ikot tiruan ma molo makokop Yesus tu hita be ay dirokdo ay sitiruot do hubay tu hamu baik kamu masongon na hubay ni tu hamu na ahay urupi na bogos. Ahay say pitjang akan na marsala, ahay bereng akan na marsahit, dohot akalan na asing, ima ulot ta amanginang di kemerdekaan iman. Jalahalat nak porsea, nang malua iman na, dang targosa-gosa biloho pikiran yon. Berkamu ma, mulo makatay hita tu sa sahalak, iturtarida do halak na targosa-gosa pikiran na. Terkungkung do pikiran na dang merdeka pikiran na ate mulai situa hudok ko di anggohami na julu ina kan dang bertransformasi do pe dang malua basa hudok ko dutok ka situ da ay basa si na julu hatamuna kan olo do soni na julu ujung ada dong mepin baharuan kan patohoro na julu dutok tubuh Tuhan Yesus lagi. Nah, tetapi nilai itu harus selalu dijalankan. Ipauli, ipadenggan. Asa buah, asa tadi. Tadi songon dia, tadi songon anak na pinalua ni Yesus. Berkamuma, idia do hata diom muna hurua, halak karisten. Molo peadong madokoko na jahat. Unang alusi imana na jahat. Unang alusi ibana, unang bela diri madokok na jahat to. Alay ulahom madalenggan asa ditikina diboto na madokoni odang najahat tapi mana bah hata Indonesia nakin biarkan perbuatan baikmu membungkamkan menggacip hata watakna lo maulaumu naringgani menggacip bibir niakana sayolo madokoko jahat. Mulai do kojol matu hita parjahat do hoin na unang alok. Ay molo di padumu api tu api. Marsigorgor di. Alay molo dang dialo hita, alay tapatuduhos siyang ngoluta siya pari, dang najahat hita, ujung na morpo sa diri do idohonon na, dak parjahat tapi mana, halak Kristen natutudoy, marsanga majahoba, marhite hita. Alay molo taalo do, say taalo, marlea do Tuhani. Basa. Ay berbeda do habi ala Kristenon molina. Boa. Marlea do Tuhani. Marlea. Diam bukan berarti kalah.
Tetapi dalam diammu berbuatlah yang baik, agar dunia mengerti bahwa Tuhanmu tidak hanya madokon alay mangula hoddo, jala halak na porsia pedakola madokon mangula hoddo, no action talk only, dang marlaku di halak Kristeni. Tumagot do, sedikit berbicara, banyak berbuat. Uduk, nakikudok molo uduk kita tupar gonggom. Taingot sian konteks ni ha Kristenota. How duhot tu debataroi. Ay Tuhan Yesus pedok ko do si sian na. Leam mana sa Kaisar, tu Kaisar. Na siya debata, tu debata. Uduk maho tu akapar gonggom ni tanoon. Dohot akka aturan uhum na sinuan ni hajol maun. Molo hita undang-undang maraon, undang-undang dasar. Uduk puasa ay akapartogi na songonipe na pinasupaso ni debataroi. Na nilehon ni debatado pikiran tu nasida, na pinalehon ni debatado roha tu nasida, buama sa jamot Indonesiaon. Ikoluduk do hitat to. Alay, tu na marhabiara mida Jehovah, dia do na marhabiara mida Jehovah tabereng ison. Molo diuhum na sala, jala didok na denggat tu halak na denggan. Di ayat 14, nang maradopon panguhum akan nasinuruna mamicang akka siwahen na jahat, alay mamuji ia siula na denggan. Tu sino hita marhabiara na to? Tu sino hita uddu? Kan? Alay dakya salah aturan, dakya salah undang-undang. Nung nga diriputuskan ni berarti dak salah. Sarupa di mulo di huria, gati padita gati aturan ni nadak along aturan ni mergati gati padita daun. Mungkin carana do na berbeda-beda ki menuju tu si. Kan akulani do asang-asang ruas kan. Asal adong na baru asal gati padita gati aturan. Ina dak aturan gati. Mulo aturan pe di amandemen. Hot do di sianai kan. Ido. Jadi tersongoni do ita mar negara pe. Jangan benci negara ini. Kita dilahirkan di sini untuk mensyukuri itu dan mendoakan negara ini. Tugas dan tanggung jawab di Naporsia do manangyako negarana, manangyako pamaretana, manangyako panggonggomina. Alani i, baik kunuduk do ita tusi, bayar kamu pajak muna. Pajak bumi dan bangunan. Bayar dah. Una saya dokok kamu na, porsia kamu tutuhani, abe tangi bayar kamu pajak muna. Dang na sodok kepeng, asing masuk sodok kepeng nga. Oke. Bayiru dah. Bang sodok kepeng, bapinay mau sodok kepeng ati. Bauna sa ilok koletong, porsia tutuhan ini na alay da ngulo ibana palinggaton ngulo ni negara naong. Buhay dokon RT na, buhay dokon RW na, buhay dokon Pangulo. Aduh warna Pangulo tahi. Lurah. Nah, atong muluduk songoni komplit do HP. Ho songon bangso ni debata naung pinaluana, ulah sude akan ading gadi dinguluon. Songon negara Indonesia hita naung merdeka, ulah ke merdeka ani, unang gabe susai ke merdeka ani. Molo pe adong na macoba manusai ke merdeka ani, alayang gohala Kristen, unang pola dohot tamu nang manusai ke merdeka ani. Nga berjuang na jolo kau puta sa hatu si. Taisi mak. Marbisuk do hinay debata. Tatangyakon. Jala tetap marsiajar ka sudut no poso asalam boy mendedikasikan dirina ngoluna tu negaraon asalam maju negaraon ido. Molo neneng mak basusay saya dong doi. Haru dijauh pe sa keluarga saya dong neneng mak basusa. Lamu mga bangsoon. Alay unang marsiajar tuak kanaroa. Nasuko urok ko di. Jangan mau belajar kepada yang jahat, akan naroa, karena kotor utuk-utuk ngaunang. Tetapi belajar dari hal yang buruk mungkin bisa.
Tetapi jangan belajar untuk menjadi seperti itu. Belajar dari kegagalan itu bisa, tapi jangan pernah belajar gagal. Itu halak na Porsea dituhani. Sianu songonon unang. Anggo sarupa doho sianui unang manokok koda Porsea. Ale ko bodo muba siani mole bere ko hurang denggan. Laos itu unang sianiho alai kaulaho nak kena denggan di bagasa parngulunon. Itu dalat mangisi kemerdekaan songon negara Republik Indonesia dohot merdeka alani naung di sesa Jesus sudedo satta gabe doho mahita anggota familia dei keluarga kerajaan Allah jala ido na taparsita merdeka di Portibion secara negara merdeka haporsiota jala secara partodiota dohodota ma parnapuna mahita surgoi sambulota doi ido tujuan manang akhir ni sudah perdalanan ning olut tahun nama merek tu sido hita dopak padang si tujuan ido naing hita amanginang nunga dimerdekakan sian awal hita nuaing alani jaga ma kemerdekaan imami jamotto mahapor xiaomi marparbue mahapor xiaomi jala ulah terus akan adenggani sian nasangolum unang pola saya pikiri hata-hata ni jolma dingolum unang saulat nari molo tumbuh ape jolma makata-hata ho unang pikiri noni si pikiramu sadado buaho mangulu mangulahon nadinggan di pasu-pasu Tuhan mahita saluhutna amin. Urupi hami Tuhan asabui hami laho madalat ton mangulahok katam songon bangso Indonesia nang merdeka 80 tahun merdeka mahami nang mangulahon nak kanadenggan bay panutan siti ruot di tonga-tonga ni negara namion jaladak pola say marsiajar hami to akan nahurang molo pe saya dong nahurang di negara nami dangi persiajaran nami alai neng manotok kami patu panadenggat di ngulu nami songo bangso Indonesia songo niro nang hami akan tinobusmu ale Tuhan molo pe kodang akka abat-abat law mangulahoni dang marsiajar hami tu si jaladang talu hami alani say nunutan nami do di ngulu nami yon patupahon akka ulaon nadenggani ale Jehovah di bata Tuhan nami tung pasu-pasu mahami asa marhatawuk kami saluhutna ruas ni huriam doho akan aporsia diho mangulahon ulaon nadenggani ale Tuhan martangiak kami tu sudia karuas ni huriam natongon marsahit noaing ale Tuhan upasahat kami madaging dohotol dinasida tuadupamu amanami opuguen pasaribu opu lamuel boru purba nyonya si mangusong boru siahaan laurel boru hutahayan age siahaan opuhan tabunan nyonya si matupang boru sinaga nyonya si aturi boru nenggolan amanami naposom si tua pe pangaribuan ale Tuhan di dia penasida dirawat di rumah sakit manang pemulihat di bagasna pasu-pasu manasida marhamalumum ma ale Tuhan jala lehom ma sumuang ni gogo tunasida doho sumuang ni akalas ni roha pos dorohan nami akatim medis na mga rawat na sida pasu-pasommu ala-ala medis na pinakinasida tong maho ale Tuhan na mamasu-masui asaboy i dalammu mga lehon hamamalum tuak karuas ni huriam huboto hami mangubati do akatim medisi Tuhan ka dokter alayanggo hamamalumi holat di hodo alay secara khusus banon nami do di bagas at tangyang nami ama nami opuguen pasaribu Tuhan dang nabiasa kami di jolma dang nabiasa kami di asiniroha di kaparsaoran alay mamereng hinahatsi ni naniaena Tuhan ngalobi sa plono mahari di ICU jala molo hubere kami jala hubegi hami hata sianak katim medis hubasa hatami mandaging nga tuho tuhad dohot dina
ati kadong na mangarate daging nga deportibyo Tuhan. Siya nasa pamatuan na manang nanitutun na. Kujo di haposoon na. Mga sahon asiniroham. Marhuaso doho Tuhan. Laho paluaho ni sa luhut na. Abulong may siya pamatang na. Jala sesa dosana sa ihoma ali Tuhan na mapuna daging dohot todina hubasahat tami matuhoy bana mangulu manang mate homa Tuhan jala debatana hodo na manopa ibana jala homa nagabe parnapuna ng diibana molope ikon marujung ngoluna Tuhan ina nami nang sudepo paranna lehok gugu jala lehon keiklasa dinasida asa saukma lomoni roham nang songoni Tuhan di ulaw ni distrik nami dinaneng borhat bunga nama kontingin ama siya Kuriamon naing madohoti kegiatan olahraga dohot festival di Pekalongan luas sami marolobolo borhat Tuhan marolobolo mulak naneng memuji-muji horo hami di si Tuhan molo dapot nami ak kelas ni roha marhite juara husob bahami ho Tuhan molo pedaong naneng mamuji horo hami Tuhan atong lehom maringgas ni roha di hami sude lumobi di akamanami na lauborhat paso-paso lauborhat paso-paso mulak musay tuhuriamon ahape na terbaik anul siyan luatia le Tuhan siya Kuriam narong di Pekalongan iman ang na terbaik di Huriam jalan luraw na le Tuhan asa buhay hujalo hami siya nasa roha pikiran nami dohot aporsyon nami saluhut na hasil na ale Tuhan ay naneng mamuji hodo hami borhatu ulaw ni maulati madihole Tuhan di baga sa tikyon martangiak kami di ruas ni Huriam naneng majalo paso-paso par donga saripeo di hari 20 tolu di Serpong homa na patuluson ulaw ni na mga lehot dinasida las ni roha doho robongan na borha pesi atong-atongan ni luat namion siya Kuriam homa na maborhati di bagasa na siniroha na berduka Tuhan sa homa na mga puli ama nami si malukalit rapag doho paparan na sudi Tuhan na tininggal ni ina nami boru sinaga so niya le Tuhan keluarga ni inang boru si majutak na tininggal ni amang samosir ale Tuhan paso-paso munang ina nami berpapahan na tua-tua na sida nang sudi keluarga apuli marhite tordim na badiyai asa gumira terabul jala margugo na sida manaon na masay unang madeli na sida Tuhan mauliate madihobor hado ng Huriam pasahato na pula-pula no nalay Tuhan tu keluarga na tininggal hon yaman namin na 70 na hinan nang bursa mosir doho tuak kayanak kun na sida atong joluani malakkan nami tu siya le Tuhan asa saluhut na opartu pangatur homuma hupatu pahami ulaon di tonga-tonga ni Huriam madapot torwasmu na tongon di bagasan arsaki siya nasa haporsyon nami ale Tuhan pasahaton nami manang di bagasa tikyo pilihan nami tuho dohot DSH nami ale Tuhan dalan nami manupaki akaulaw sosial di tonga-tonga ni Huriamon buka maroha doho pikiran nami nang haporsyon nami mamereng godang ni asi doho denggan ni basam na hujalo hami siyakko mga sahod Jesus Kristus jalo tangyang nami sesama dosa nami amen pasaha mapilihan buto Jehovah parbuin ni haporsyamu songoni dohot pilihan DS hata tapasaha ma siyan nasa partodiota maret de mahita
yakom mapiliata. Ali dewata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hubasahat tami masian na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi wap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulon harajaw mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohan namin marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok maulihate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say romaharajamu, say sauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhamisa dari on hanguluan siap hari, say sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaorhom madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu. Merdeka.